Ne ọ ma kẹki na ta wẹ, Busofa na miẹn akhuarre unu na ya gu ẹre. Wa miẹn okhuo na ne ọ rre emwa na na, uhunmwu dan na, uhunmwu esusu na ne ọ ma ba ẹvbo rria. Igbiagie Italy, igbiagie Musia, igbiagie Belgium, ne ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ivbi Ẹdo, wa gu mwẹ gha video na. Irẹn ọghe uwa, ọghe ivbi Ẹdo ne ọ ma ne ọ rrọọ ne ọ mwẹ ghe sẹ ne ọ bẹghe mwẹ, ọ ghi ta emwi ne ọ ye. Ibẹghe ore na kẹrẹ da dee. Vbene ikhuo ne ọ bun ya mu ruẹ, vbene ikpia ne ọ bun ya mu ruẹ. Vbene okhuo na uhunmwu dan na, Suzuki, Suzuki, Ugozi, iye Ugozi na. Vbene ọ ya mu ẹvbo rhia, ifian iran egbe. Owa ma ma nẹ, odẹ ma ma nẹ. Zuckerberg, I wẹ a mu Zuckerberg ekpa gbe yọ, uwa oti bata, deba ma nọ kie tito na. Gọzọ odẹ vbe ne I na kha vberriọ, avbe uhunmwu dan ne iran bun vbe ẹkpẹti ughe. Iyore ọre chairlady Monica, ọre ya ẹgbẹ. Iran rre do zagha owa ọdọ ọmwa mwẹ. Iran rre do mu odẹ rria, iran rre do mu owa rria ne uwa ma rẹn. Ọkpẹ ni ke so lele emwa na. Sokpan Iyore ne ọ rrọọ, I gha bu ọnii dee, uwa ma rrie. Ọ ma rrie. Sokpan ọkpa nọ, but ọ ghi do sẹ, asọkpa na khama wẹ ru emwi, ọmwa vbene imẹ ye. Ọ vbe wa vbe suẹn, iran wa vbe suẹn vbe ẹdẹrẹ na wa lele, ọ na vbe lẹ vbọ. Ọ te dẹ gbe suẹn, wa gha musician na vbe ya, na vbe lele, ọ na vbe lẹ vbọ. So, ivbi Ẹdo ne ọ ma, uwa ya tọ. Okhuo na na tie Suzuki, Suzuki na. Ukpe iran gadagba, ọ ya mu ikpia Ẹdo gbe otọ. Ukpe iran, ọ ya mu ikpia gbe otọ, ikpia Ẹdo, ọ ya yo ya nian vbe ẹkpẹti ughe na. I wa ghẹ ẹre. Sokpan ọkpa mẹ na vbe zigba khian ne ọ rhie eva ẹre, ne okhuo na rẹn ne iran gba guan vbe phone. Ọ na ye unu zanzan mwẹ ọnrẹn vbe okpia ne ọ rre one room, okpia ne ẹmwẹ ebe, rẹn mwẹ emwi ya ru. Ọ i gha ta eni gha danmwehọ, eni gha rrie, ọ gha mu iran ekhọe rria. A ma rẹn wẹ emwi ne irẹn gualọ khian, ẹre nọ, ọ fu ọ ma sẹ obọ, a ma rẹn. Ikhuo ne ọ vbe danmwehọ na, emwa ya ne ọ rre ẹvbo ebo na, idaki ya ne ọ rre ẹvbo ebo na, one room iran wẹ khian ke suẹn, iran ke do owa, but okhuo na ghi rhie ẹkpẹti ughe. A miẹn emwi ne uwẹ ma dekan. Ọ wa lu paint ne ya paint aro nẹ, ne iran dẹ vbe chilo, 1 euro, ọ do mu camera, ọ ghe ne phone rre, ọ do mu ba, ọ ba wo, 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 wo na ofebo. Ọ gha tie egbe Ugozi mama, ọ gha tie egbe sexy grandmama. Ovbi ebiẹ, ukpokpẹ ya khuẹ ne ọ ya miẹn ovbi ẹvbo owa ne ọ tie egbe grande sexy mother na, ọ ma da koko ọmọ ni o. Ọ ma da koko ẹe. Ukpokpa, a wa gbe ya sẹ, ya khuẹ ne ọ ya tu ovbi ẹre, ne ọ ya vbe mu guọ. Ọ vbe ya vbe mu guọ, ọ vbe mu okpia rrie owa ne ovbi ẹre vbe ọdafẹn ye. Ekọndọ na gha vuọn otọ ya fẹfẹfẹ. Ovbi ẹre na da gu ẹre, ọ gie ọdafẹn mwẹ do bẹghe na, gie ọdafẹn mwẹ do bẹghe na. Wa gu mwẹ gha video na, I ya kpe ọdiọkpa ne I kpe ẹre. I khama ẹre na wẹ, ẹghẹ ne ọ gha khọn okpia, ọ ya khọn okhuo. Ikebe ọmwa lughan, a miẹn ikebe ne farafara, a miẹn ne jọkọ. Okhuo na wẹ irẹn rrie, ọ wẹ irẹn ọmila, ọ na rrie evbare, ọ na ya rrie ma vbe avbe ọmila, okhuo na uhunmwu dan ne uwa miẹn na. A deghẹ ikpia ni kẹre na mwẹ iyobọ ne iran gualọ obọ ẹre vbe akhuẹ, ọ emwa na mwẹ iyobọ ne iran gualọ obọ ẹre. Ukpẹ iran gadakpa na mu ikpia do gbe otọ. Ẹ i khian ya lele ẹvbo, iran ya khian otọ ne ọ gbe ẹvbo. Mẹ ma suẹn kpọ dio, e video ne ọ ru, I ma suẹn kpẹ, but ọkpa mẹ a ka kpe vbọ na, ke ẹdẹ nẹ na kpa. Uki eva na i kẹ ne I ya rre owa na, I ke suẹn iwinna. Ọ ke ne I ru video na, ọ sẹ 10,000 ye hẹ. Ovbi ẹre gha bẹghe ẹre vbe owa, ovbi ẹre gha viẹ iye irẹn evba na khin na. Iye irẹn ọ sẹtin wa rhie disgrace ne egbe irẹn na. Odẹ vbo, emwi ne ọ ru, ẹ i khian gha gie ma agbọn. Emwi ne ọ ru, ẹ i khian gie ma agbọn. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa gu mwẹ gha video na ne ọ go viral, ne ọ sẹ obọ okpia, ne ọ sẹ obọ okhuo. Wa ne ọ rre shower shop, wa ne ọ rre TikTok, wa ne ọ rre TikTok, wa la, wa gu mwẹ gha page shower shop. Wa rẹn wẹ e page mwẹ nọ, e TikTok mwẹ nọkpa. Ovbi ekia, okhian ọmwa ko, ne ọ rre Italy, ne ọ rhie okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nene, ne ọ ma da, ọdafẹn ma da vọ, ọvbokhan ma da vọ sẹ ovbi Igbo, ne ọ rhie okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ne ọ tie, ne ọ lẹ ọba, wẹ okpia vbe lale wẹ, irẹn na lale esagiẹn ne ọ rrọọ. I na gha gie kia ma emwa vbe TikTok, I na gha gie ma, I ma wẹ against the regulation nọ. I ma wẹ good regulation nọ, iran na mu TikTok, iran mu kpa. But anyway, I na rhie ọvbehe ladian. Ọvbehe ne I rhie na na, a wẹ emwa ya gualọ mwẹ khian vbe uwu TikTok odọ. Iran ya gualọ mwẹ khian. Wa gu mwẹ pie shower shop. De uwa ma emwi na tie shower shop, ọ rhie tower tap, wa gu mwẹ a tower tap, kẹkẹ ghe wa sẹ emwa. Ne emwa miẹn eke na miẹn video na, ne emwa miẹn eke na rẹn wẹ edian ghi ye. Wa la wa gu mwẹ gha re. Ivbi Ẹdo ne ọ rre Facebook, ne iran tie Zuckerberg. Wa bo ta vbe erha mwẹ vbe iye, wa la gu mwẹ gha video na, ne ọ go viral, ne ọ sẹ eke ne viral ye. Cause e viral ma rre emwa, vbe ẹdẹ nẹ na, viral, e video na khian go viral. Ekan de vbe vbo, ekan de a wẹ Manchester ye. Kindly share the video, let the video go viral. A do ma pia like your thing vbe Facebook, try to pia like your thing. U ma pia like your thing, we press your thing. Either you press I like your thing or you press your thing. Ọkpa vbe eva press ẹre, wa gha re. Etubutubu ne ọ rrọọ, I ma ru etubutubu vbe ẹre na. I gha ru etubutubu, vbene a miẹn YouTube, ẹgbẹ ne ọ be erha mwẹ, erriọ avbe miẹn ẹgbẹ ne ọ be iye mwẹ, ẹgbẹ ne ọ be erha mwẹ na tubutubu, ẹgbẹ iye mwẹ na ẹvbo tubu, ẹ mẹ tie ẹre, esagiẹn mẹ vbe dian. Ne uwa na tie YouTube odọ ne imẹ tie vbe dian, ẹ mẹ a khama uwa. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi uwa ya tọ, wa gu mwẹ gha video na, ne I mu okhuo na rre ne uhunmwu dan wọn esusu na. Ne ọ mọ ba vbe orria. Erha mwẹ wẹ igbiya gia wẹ emwi ne ọ ma vbe ẹvbo. Ọkpẹ ni ke ta, iran wẹ te mu ikhuo rre ovbiẹ, I ma mu ikhuo rre ovbiẹ. Avbe eso ne ọ rre social media na, deba TikTok na, ọ mu ẹvbo rria. But iran da group ya kugbe iran wẹ ya nọ. Ikhuo eso gha vbe miẹn mwẹ vbe odẹ, iran vbe mu mwẹ mudia wẹ, I wẹ igbiya gia wẹ khian, ọ da gu ẹzabọ ghe odukhu. Ọ gu ẹzabọ ghe odukhu. Because ọrọre vbe itẹn do vbe erha imẹ khama imẹ, ukpigbe iye, ukpigbe vbe erha mwẹ khama igbiya gia dọlọ vbe otian mu ẹvbo rria. Ne imẹ ke ta ẹkẹghẹ ne I ya dee, sokpan ọkpa wa ni ikhuo ne ọ bun, wa mu izabọ mu rre, mu rre. Ọ vẹ ne uwa rẹn nẹ wẹ te igbiya gia gele mu ẹvbo rria, ọ ta do nọ wa re. Abe ne uwa miẹn egbe Suzuki, Suzuki na, iye ugọzi na ne uwa miẹn vbe egbe ẹre na, ne ọ ke guan vbe ẹkpẹti ughe, wa ni ikhuo ne ọ do rrie ughe, wa ni ikhuo ne ọ ya miẹn video na, wa ni ikpia ne ọ ya miẹn video na, ne ọ ke guan kẹghẹ ne iran dia bu uwa ẹghẹ ẹre. Ọ ma ghi fẹ ne uwa rẹn nẹ wẹ te ọ mu erha mwẹ vbene erha mwẹ ta wẹ te igbiya gia mu ẹvbo rria, ne I ya go lele iran, wa ma ghi bẹghe ẹre nian. Wa ma ghi bẹghe ẹre nian. Avbe ikhuo ne ọ tie mwẹ ni, deba ikpia ne ọ tie mwẹ ni. Wa ma ghi bẹghe ẹre na wẹ emwi ne erha imẹ tama wẹ te igbiya gia mu ẹvbo rria. Ọ ma ghi sẹ nẹ nian. So iran ye bu ne ọ bu ne ọ bu rrọọ vberriọ ne ọ ye rre ẹkpẹti ughe ne ọ rre TikTok. Vbene a na ma kọnkọ iran na, avbe JJJZB ni, a na ma kọnkọ iran, ukpigbe ne ọ dee, a ghi miẹn okhuo vbe owa ọdọ. I vbe ta ye otọ na, wa gha ye mwẹ rre vbe ẹghẹ a sẹ. Sokpan ọkpa nọ ne imẹ ghi rre ba vbe ota na, I ya fẹko a gia ẹre, ne I vbe fian rre na, akhuẹ ya vbe a de vbe fian ọkpa rre, I vbe do ya ru 2 hours. Ya vbe a de vbe ya khuẹ, I vbe fian ọkpa rre. Ẹgbẹe 2 minutes, I do ya ru 5 hours. Ne iran ya gie okhuo na rhunmwuda na ashawo ni igbiya gia na ne ọ gba ashawo vbe Italy, ne ọ ya bẹ, ne ọ ba bẹ ye ọmwa aro, ba mwẹ igho. Ahọ ni, ọ disfigure ẹre vbene a guan na, ọ disfigure ẹre. Ọnii ghi disfigure vbene ọ ghi khia khian vbe Italy vbe odọ okhuo rhunmwuda na ne uwa ma miẹn na. Ne ọ rhie ẹkpẹti ughe. Okpia ma gbe kan, okhuo ma gbe kan. Ọ na gha monetize emwa. Ọ na gha monetize emwa vbe ẹkpẹti ughe na, ọ na gha monetize agbọn ya. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo okhuo na. A tuari ọmọ ne kia ne ọ rre Netherlands. Ọ ke do lẹ vbe Netherlands. Ọ na do lẹ vbe Dumezẹ do wẹ ne ọ ya rhie CNN rre. Ọ na mu ọmọ lẹ vbe Netherlands, ọ na mu a rhie breakfast ne Dumezẹ rere miẹn ọmọ. Because Dumezẹ do na wẹ na team up. Ne a ya mu ẹgbadigbadi. Ne ọ rhie CNN rre, ọ na ghi lẹ vbe Netherlands, ọ na ghi lẹ a rhie breakfast ne ọ ghi ye na. Ẹ gha gu guan, okhuo na na san ladian vbe owa, a miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta. Ọ na wẹ irẹn mwẹ Bate Gold. Ne ọ mwẹ Bate Gold, ọ ma sẹtin mu owa ne okpia, one room hotel, okpia na gha ru ẹre vbene a guan. Iderikakpọ na nẹ ke gbe ẹre. Iderikakpọ na nẹ. I na zẹ ebo eso, I na ghi zẹ ebo eso, ọmwa na vbe ẹdẹ nẹ na, guan wẹ ne u de regulation ọ rre Facebook and YouTube, ọnii ọ sẹ na break ebo ni zẹ, iran miẹn eke na ya mu strike, ọnii iran miẹn eke na mu community deadline yọ. Nene wo, ne wo na suẹn ẹre emwa. Ẹhẹn, unu minutes na hin. 1 minute 50, 51 minutes, ẹhẹn. Okpia ne uwẹ wẹ my husband, my husband na. Office ọghe ebo, ọ ya ya gie bed ya vbiẹ. Wẹ yo ne mẹ ma yo, mẹ ma de ticket. Okhuo na, ne ọ ho owa na, na tie iya ẹgba ashawo vbe ẹvbo ebo na, na tie Suzuki, Suzuki, ne ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Okpia ne ọ lovbiẹ ke vbe ọ rre odọ ọdafẹn ebo, ọ rhuọ vbe ẹkpẹti uwu na kẹghẹkẹghẹ, rẹn vbe emwi ye ọmwa ne khui ru. A i vbiẹ sikẹ ya gbe irẹn emwi vbene okhuo na ghi do sẹ. Ọ na gha rhie ẹkhuo nọ, a boyfriend and girlfriend ne ọ live ye one room, ọ na gha rhie iran ya rhiọn owa. Avbe ikhuo ni, iran na gha mu ohu kpankan kpankan vbe owa, iran na gha mu ohu, iran na gha kpa odẹ boyfriend iran, eso na ya de automatic marriage, iran na ya wẹ iran viẹ vbe kene iran rhirhi ya ye otọ vbe ẹdẹ nẹ na. Vbene okhuo na ghi do sẹ. Okpia na ne uwa miẹn emwa na, a tie Rufus. Ọ rre do rule okhuo na force, ọ rule ẹre by force, by thunder ya rule ẹre. E Rufus na, ọ gele rule okhuo na, ọ gele disgrace okhuo na, because vbene okhuo na ya yọn, vbene ọ ya guan kẹghẹ ne I ya dee. Ne uwa ma rẹn, okhuo na, ọ mu ikhuo eva ne ọvbokhan okpia na, ọvbokhan okpia na na wẹ irẹn mu. Zẹ vbene ọvbokhan okhuo na, rhunmwuda na ya rhuọ vbe social media wẹ irẹn de boga ne ọmwa, irẹn di sẹsẹ ne ọmwa. Ọ gha mu ikpia ya rhovbiẹ, ọ ghi mu okhuo ka ne okpia na vbe Italy, okpia na na wẹ irẹn mu. Ọ mu ukpogieva na na wẹ irẹn mu. Ẹ yẹn na tobọ irẹn vbe ru ke egbe irẹn, ọ na mu ẹbọ na na, ima na na vbe obọ vba ẹre. A ya dinna iko. A ya dinna iko ne a ye na, wa ne ọ bu ma emwi ne ọ sunu, sokpan wa ya wa guan. Okhuo na gha rhuọ vbe ẹkpẹti ughe ma kpia rre ma khuo, ọ wẹ irẹn ye, e stubian ọghe 2 euro 50 cent mọ, ọ 3 euro, ọ wẹ irẹn ya le evbare ne okpia, irẹn miẹn ovbe. Ọ wẹ irẹn ya le evbare ne okpia, irẹn miẹn ovbe. Ọ wẹ okpia ne ọ rre one room ne ẹmwẹ ebe, irẹn mwẹ emwi ne irẹn ya ru. Esuẹn ne imẹ vbe tie aro ne vbe zẹ ọse vbe ẹghẹ ni o. Eso na gha lele ẹre khian, ọ na mu iran rhiọn rhia vbe owa. Ẹdẹ nẹ na ghi vbo nian, iran ya bẹghe uyinmwẹ ọnrẹn vbe ẹdẹ nẹ, ne iran gba ẹre nẹ, ọ na ye mwẹ. Ẹghẹ ne ọ fe khian ya la egbe nian, nene ọ bu na te dẹ egbe bu mwẹ rre, mẹ vbene imẹ rhie, mẹ miẹn okhuo nẹ vbe ẹdẹ nẹ na. It's too late when the head is off. But anyway, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa gia gha re. Okpia ne guan kan na vbene I ka ta ẹse, ọ na rule and force. Ne ọ rule ọmwa, ọ ghi force ọmwa miẹn emwi ne ẹ guẹ, emwi ne ọ ghẹ, ọ miẹn ẹre ba ghẹ rule and force a tie ẹre. Okhuo na, ne ọ rhuọ vbe ẹkpẹti ughe na, kẹghẹkẹghẹ, ne ọ fian iran egbe, ne emwi rhọkpa i gue, ọ gha ladian vbe ẹkpẹti ughe. Ọ wẹ irẹn mwẹ emwi ne irẹn odaki ru. Ọmwa ne khu irẹn mwẹ emwi ya ru, ebo irẹn ọnrẹn, ekie ebe irẹn. Ọ ye gbagbagba, tọsẹ ugọzi, tọsẹ ugọzi, tọsẹ ugọzi, tọsẹ ugọzi. Iran rẹn sokpan ọkpa emwa gbe sẹsẹsẹsẹsẹsẹ. Avbe ọ rhie ẹvbo ne ọ wẹ iran dọlọ ẹvbo yi, iran gbe sẹsẹsẹ ye okhuo na kẹrẹda, de vbe iran na bẹghe emwi ne ọ ru. Okhuo na ne ọ do ye unu ẹka vbe idagbo, enikaro sua ladian, ne u de emwi ne ọ ru ikhuo Ẹdo, edeba ikpia Ẹdo. Vbene ọ ya downgrade iran, uhunmwu dan na, iran tie Suzuki, Suzuki, ne ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. I khama nẹ 6 years. Okhuo ne ọ te tie mwẹ na, e line ne uwa ya sẹtin tie mwẹ, check avbe line mwẹ ya. Check ka vbe line mwẹ ya ne uwa sẹtin tie mwẹ, de tu unu tie mwẹ live video. E line nọ end with 59. Check your phone wẹ ya fẹfa. Do ka block mwẹ, unblock mwẹ. Do ka block mwẹ, unblock mwẹ. Check e number ya nọ gue wẹ. Nọ end with 59. You can call me there. Do ka block mwẹ, u unfollow mwẹ. U unfollow mwẹ. You can call me a line nọ end with 59. So ivbi Ẹdo, e video na ni kpẹ nọ kua tan fo nẹ, ole HIV na. Ne ọ mu HIV vbe Belgium, ọ na mu gie ọdafẹn ọnrẹn vbe Murcia, ọdafẹn ọnrẹn ghi nọ ẹn, ọ na lele ọdafẹn ọnrẹn gbe na vbe street, ọ na dẹgbe lẹ fi Belgium, ne ọ lẹ fi Belgium kẹghe ne I ya dee, ọ ma rẹn vbene okpia ni ya rẹ, ọ ma rẹn vbene ọ ya dae, ọ mu stroke, ọ gbẹke okpia khian, ọ gha mu okpia okaro, ọ gbẹke ẹre, ọ mu ukpogieva, ọ gbẹke ẹre, uhunmwu esusu, uhunmwu dan nọ vbe ẹvbo, iwinna ọkpẹ ni ke gie ẹre ma wa. Okhuo na, I ma ka wẹ ẹmwẹ vbe ọ rre, do ru ẹmwẹ, ma na vbe gui ọnii, a na do settle. Ọ ghi rẹn wẹ iran mu godmother mwẹ, iran na ba aro ghe zẹ vbe ọnrẹn ne imẹ khin, ọ na gele ya deba iran wẹ, mẹ gha lovbiẹ ke godmother mwẹ okhuo na, I na baba kẹghẹ ne I ya dee. I na baba kẹghẹ ne I ya dee, ọ na do de yọ. Ọ de de yọ nẹ, I ya gie ẹre ma agbọn, vbene I ka ya gie ẹre ma agbọn kẹghẹ ne I ya dee. Because ovbi ẹghẹ kherhe ne I ya zẹ obọ ne I ya gie ẹre ma agbọn, ọ da ru yan. A miẹn emwi ọkpa ne unu ẹn ma ta. Okhuo ọba vbenian ne ọ wẹ irẹn mwẹ ọmọ vbe owa, ọ ghi ladian vbe ẹkpẹti ughe, ọ gha na iyẹn kia vbe ughe every day, ẹ i mwẹ emwi ọkpa ne ọ da ru ẹkpẹti ughe. A nọ rẹn wẹ irẹn mwẹ ọmọ okhuo, ovbi irẹn rre owa ọdọ vbe Nigeria. Ẹ i sẹtin bu ude ne ọdafẹn ovbi ẹre gha bẹghe wẹ your mama too correct. Ọ gha bu ude, ọdafẹn ovbi ẹre gha su, iran gha so, iran gha gie ọnii wẹ, da wẹ igbiagia ni, I ya ọvbokhan wẹ khin. Da wẹ igbiagia nọ khin. Igbiagia Italy nọ, ne ọ sun uwu na tie Suzuki, Suzuki, Suzuki na. Okhuo na, emwi ne ọ mu rhia, ne uwa ma bẹghe, ne imẹ bẹghe, ne imẹ miẹn avbe hẹ. Emwi ne ọ mu rhia ne uwa ma bẹghe, ne imẹ dẹghe, avbe okhuo na. Sokpan ọkpa, I ho ni kpe video na nẹ. Uwẹ sẹ ye ne ogie wa tọ ọfuẹ gbe oghọghọ guẹ rrọọ. I khama wẹ ma suẹn kẹrẹda dee, ọ ye vbe shock. Ọ ye vbe shock. But I gha ru video. But I gie video ya fo ne video ne okhuo ni, ne erha emwi ru, deba ne irẹn ru, deba past video ne ọ ka mwẹ vbe owa, ne ọ ka ru ye otọ, ne ọ ya mu ikpia do mu ikpia ya ladian nẹ. Battery mwẹ a te wa dọyọ, mẹ ne I ya gba owa rre na dọyọ. So, ivbi Ẹdo ni kpọ na fo nẹ, I ke suẹn. I kpẹ fo nẹ. Ticket ikpẹdẹ ovbi ọkpa la vba. Because okpia mwẹ wọn wa. I yi igho vbe do de ticket. I gha sẹ evba. Ọ wẹ ne ima do yi igho vbe ya rrie evba ne restaurant. Who does that? Ivbi Ẹdo, wa danmwehọ emwi ne ọ ta na nian. Ọ wẹ okpia ne wọn wa. Rẹn mwẹ emwi ne I ya ru. Rẹn do yi igho irẹn de ticket. Iran sẹ evba, irẹn vbe yi igho irẹn ya rrie evba vbe restaurant. A te uwa emwi ne ọ ta na na ivbi Ẹdo. Erriọ wa ta ẹre, kẹghẹ ne I ya dee, okpia ne wọn wa. Ọ gha duẹ, ne uda mwẹ na duẹ do uwa ma, okpia ne wọn wa. Iye mwẹ mu ke ne ivbi one room I pay, I pay yọ. Emwa rre Spain emwa na, ne sẹtin ya si igho owa, a ma wu mẹ ne ọ pay 450 vbe igho owa every month, I do de evbare, do rri evbare. Ọ gha bẹ ọvbokhan gu mwẹ dee, ọ na wa san ladian vbe live, do suẹn ta, eni vbe lẹ. Ne ọ ma gie a da mwẹ, ne ọ rẹn ẹmwẹ mwẹ, ọ na do rre. Ẹghẹ ne ọ do ya rre, enọ bu te dẹ egbe kierre vbe iran ghi bẹghe ẹki efan ne ọ rhuan okhuo na, ne ọ bu te da dẹ egbe tie mwẹ. Ẹ na khama iran wẹ it's too late. When the head is off. Ya gualọ ne ọ ye school. Ya gualọ ne ọ mwẹ iwinna, ya gualọ ne ọ mwẹ owa, erriọ I ghi khama iran. So, ivbi Ẹdo, wa bẹghe emwi ne ọ ta na nian, ọ wẹ okpia ne wọn wa, wa rẹn. But okpia na ni gha friend na, ipalọ ọghe ebo, okpia na gha vbiẹ, okpia na ma mwẹ owa. Okhuo na vbe koko igho, igbavọ buru igho owa ne okpia na, ne ọ ya mu owa. Ọ wẹ irẹn pay ghe hotel, but inu gba ne okpia na rre for 3 years ne ọ ya friend okpia na, okhuo na gha pay ghe hotel. Because ọ ma mwẹ owa ne ọ muẹn rrie, ọ rre odọ ebo, ẹ i sẹtin muẹn rrie odọ ebo. Sokpan ọkpa mẹ rẹn wẹ emwa ne ọ bu ta wẹ ẹ ghi gu ebo, ẹ ghi gu ebo. Ọmwa ne gu ebo, avbe ikhuo na ne ọ guan ẹkpẹti ughe na, ọmwa ne gu ebo, vbọ na mu okpia ye hotel, iran ya gbe 2 weeks hẹ? Vbọ na mu okpia ye hotel, iran ya gbe 2 weeks hẹ? Igho uwa ya kẹrẹda dee. Igho uwa, iwe na kue gua, ena kue mwẹ wan, ena kue gua guan. Ọmwa ne ọ mwẹ owa vbene uwẹ ye na, okhuo wẹ mwẹ owa. Ọghọ na wa owẹ, ọ vbiẹ evba ni. Ẹda, wa vbe okpia ni lovbiẹ otọ kẹkan, okpia ni, owẹ lovbiẹ bed, erha ghi wẹ ẹsẹ. But irẹn wẹ irẹn, emwa ne ọ bu wẹ ghi gu ebo, ọmwa ne ọ ladian wẹ ebo mu iran rrie therapy vbe ẹdẹ Sunday, ẹdẹ Monday na wẹ ebo mu iran rrie therapy. Ikhuo ne ọ bu wẹ ladian do a kha wẹ iran vbe ebo ghi rrọọ, avbe ikhuo dan vbe ẹvbo, avbe ikhuo ne ọ rhia ẹvbo, avbe uwan tosi, avbe uwan ne ọ sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa egbe emwa vbe emwa na. Emwi ọkpa rrọọ ne iran khian rhie obọ yi, ne ọ khian ma ne iran, because iran bẹghe ọ rhia ẹvbo, iran mudia ye ke ọ rhia ẹvbo. Ẹmwẹ ma gu ẹre guan yi, u gu la owa. Ẹmwẹ ma gu ẹre guan yi, u gu la owa. So, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, wa gu mwẹ gha video na. Wa emwi ne ọ kha ban, ọvbokhan okpia ne ẹ mwẹ owa, irẹn mwẹ emwi ya ru. Who does that? Ọnii iran ya kha vbe Ẹdo, irẹn mwẹ emwi ya ru. Irẹn do sẹtin ye irẹn pay hotel. But a video na ru recent na, ẹ miẹn a do kpe vbe akhuẹ. Vbene ọ ya si igho owa ne okpia hẹ, vbene ọ ya, ọ na destroy ikhuo ima ne ọ rre owa. Deba ne ọ ya oghe ẹre, ne irẹn ghẹ gu okpia zẹ iru ma mwẹ agbọn. But esu sisi na gu okpia zẹ iru ma mwẹ agbọn vbe iyeke. Ọ na destroy ikhuo ọghe ima deba, ikhuo ọghe ima, katikati ikhuo ọghe ima, ne irẹn ghẹ gu okpia zẹ iru ma mwẹ agbọn. But ọ na gha gu erhu and force zẹ umamwẹ agbọn vbe owa, ọ na gha mu agbọn ru. Emwi ne irẹn ta vbe ẹkpẹti ughe, ẹre iran lele ikpia, ọ te friend okpia te emwi dan. Emwi ne a ye guẹ, ẹ gia ye fi werriẹ. Igbiagia, iran sẹtin ye ekiakpa yin sota. Erha mwẹ tama mwẹ, ọ wẹ ekiọgbọn, ekiọgbọn iran ya ru emwi. Erha ne erha mwẹ tama mwẹ ni hin. Ọ wẹ ekiọgbọn, ekiọgbọn iran ya ru emwi. Ọ wẹ ne ọ bu gha rọnmwẹ ọdọ, ẹ ikpẹgbe 12 years iran gbe evba. Ọ wẹ ikpẹgbe 21 years. Ọ wẹ ne ọ gbe gberra 21 years, ne ọ sẹ 30 years vbe igbiagia, uwẹ wẹ te erha vbe iye koko ẹse. Erha erha mwẹ a bu mwẹ odẹ. Sokpan ọkpa okhuo na, na tie Suzuki, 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 Suzuki na ne ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹre owa, ashawo adultery woman na. Emwa ne ọ bu support ẹvbo wẹ ẹ ghi rre owa ebo, but ọ ladian vbe ẹdẹ Monday, ẹdẹ Sunday, vbe ọ ladian vbe ẹdẹ Sunday, ọ wẹ ebo ghi mu iran rrie therapist. Iran wẹ iran vbe ebo ghi rrọọ kẹghẹ ne iran dee. Okhuo na, otọ ọ gha mu okpia na yo for 3 years plus. Ọ ma mu ẹn ye owa ẹre. Ọ na vbe mu iran rrie odọ ẹgọmọ daghẹ, ghe iran vbe ebo ghi rrọọ, ọ ke ne ọ mu iran rrie owa ẹre. Ọ ke ne ọ mu iran rrie owa ẹre, ọ ma mu ẹn rrie owa ẹre. Ọ na ya, odọ ẹgọmọ da, ẹgọsọn ne ọ mu, gọdọta ne ọ mu ẹbọ gbe, ọ na ya ru vbe bed ọnii, ọmwa ne ọ mu ẹbọ gbe o. Ọ na ya ru vbe, ọ na ya ru ekia vbe bed ọnii. Bẹ wa bẹ vbene ọ deghẹ iyeke deghẹ okhiẹ. Okhuo na, ọ na zighe hotel every time okpia na yọ pay ghe hotel, yọ de evbare nẹ, ọ wẹ irẹn sẹtin zighe hotel o. Wa bẹghe vbene ọ ya destroy ikhuo Ẹdo, ọ ghi ma ne ọ mwẹ case, ne ọ lele okpia yin sota. Ne u da rẹn ba ẹkhu nẹ vbe owa ọdọ, iran fail nẹ, iran ladian vbe ẹkpẹti ughe, ne ọ te, ne ọ te dọlọ ọghẹ yi, iran ye unu mu ẹn rria khian, avbe uhunmwu dan na ne uwa miẹn vbe ẹkpẹti ughe na. But nevertheless, ivbi Ẹdo, I wẹ ima i suẹn. I gha suẹn nẹ, broken English khẹ ya tae. Ne agbọn mieke na gba ẹre. Ne ẹrinmwi mieke na gba ẹre vbe uhunmwu isusu, uhunmwu dan nọ vbe ẹvbo. A kue ne ọ la mwa owa, oghi ọ gba unu, oghi. Ọmwa sẹ ọkpa ni na ka gbe, ọ na ya ba izobo gbada ne ọ rre Ẹdo, ọ wẹ ọvbokhan do gba ashawo na vbe ẹvbo ebo. Erriọ to ghi, ọ ghi to ghi, ọ na rẹn wẹ ginna ọmwa ya ba, ọ ba battery wẹ vbe iyeke. Ọ suda wẹ, ọ wa ma si ẹn khian okhuo na ne uwa miẹn na, uhunmwu dan ne ọ sẹ ọre agbọn na, ẹrọ. Uhunmwu dan ne ọ sẹ okhuo na, ne ọ rre emwa na, ẹrọ. Sokpan ọkpa, emwa ne ọ bu aro te mu owẹ ẹre, I mu owẹ ẹre, uyinmwẹ ọmwa, ọ ye ọmwa ma. Uyinmwẹ, ọ gie ma wa nẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ gie ma wa ne wa ya gba ẹre nẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ne a wu uhunmwu esusu nọ, uhunmwu ne ọ rhia ẹvbo nọ. Iran bun vberriọ vbe ẹkpẹti ughe na, ẹ i te iran bun. Sokpan ọkpa, ọghẹ, ọ i kaba important ne iran suẹn gie ma agbọn. Wa gu mwẹ gha video na o, wa gu mwẹ gha ẹre. Office ọghe ebo, ọ ya ya ghe bed ya rrie. Wẹ zo ne mẹ ma zo, mẹ ma de ticket kpẹdẹ ovbi ọkpa la vba. Because Erha mi yo nẹ, wẹ ma yo, e bed office, office ọghe ebo, ọ ya ya a gie lovbiẹ, a gie bed ya vbiẹ. Okpia ne uwẹ friend na khin na, rhunmwuda okhuo vbe miẹn uwẹ re, usọmwẹ na la wẹ egbe vbe ẹkpẹti ughe, u na kha wẹ, okpia ne uwẹ so ba vbe ẹmwẹ ọnrẹn, ẹdẹ nẹ na ne uwẹ so, eve la wẹ egbe, e depression la wẹ egbe, etalọ la wẹ egbe, ne etalọ a na gbe agbọn na ke a fo, ne a na sun uwu esusu esusu. Rhunmwuda ọ ma ghi su obọ nian, ọ ma ghi su obọ, ọ ma vbe miẹn wẹ nẹ, because uyinmwẹ wẹ ma gba, ma koko wẹ sẹ, igbiagia ne oghogho ne u khin ni. Ọ na kha na nẹ wẹ, wẹ ma yo, office ebo vbiẹ, office ebo vbiẹ suzi suzi. Unu dan ne u ya mu okpia rria, ne u ya mu okhuo rria. Ẹ ya do suẹn a gie wẹ ma agbọn, ne uwa na sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Cause emwi ne uwẹ ru ẹkpẹti ughe na, emwa ne ọ bu a kha wẹ wẹ a gu tie ẹbọ nẹ, ẹbọ na ọ sẹ nẹ vbe uwẹ, ọ sẹ nẹ vbe ota. Cause uhunmwu esusu ẹre nọ, ke avbe ikhuo ne ọ support ẹre ni ke ya, uhunmwu dan iran khin vbe ẹvbo, uhunmwu esusu iran khin, ọ rhia ẹvbo iran khin. Na kpẹ khian. Because okpia na ẹmwẹ owa, iye igho vbe do de ticket. I gha ise evba, ọ wẹ ne ima do gie igho vbe ya rrie evba nẹ vbe restaurant. Who does that? Mẹ wẹ, ẹmwẹ ne wa ye gba nene. Suzuki, Suzuki, Suzuki. E Rufus ẹmwẹ owa, vbene uwẹ ta ẹmwẹ owa. But ọ gha rrie Belgium, wẹ na ye igho uwẹ pay hotel nẹ. U na ye igho uwẹ pay hotel nẹ. Evba ne ọ gha re, wẹ vbe a dọlọ, wẹ mu uwọnmwẹ ke owa rre. Uwọnmwẹ ne u ye cow leg le, ne u ya body le, ne u ye gilẹ le, ne u ye eba vbe ẹrriẹ le. Wẹ ne ọ wẹ ye igho uwẹ le evbare ne okpia Expudian, u ghi mu lele egbe, u vbe le stew, u viọ turkey yọ, u viọ gizzard yọ, u viọ chicken the chicken yọ, u viọ banana yọ, u wan rrie hotel, u zẹ pure vbe owa, u zẹ lele egbe, u mu zẹ lele egbe. U gha mu zẹ ye kpamakun, u mu ye microwave ya buẹlẹ, u ye microwave gbe ma, ima ye yilẹ yilẹ. Wẹ wu wẹ ruẹ o, but wẹ na ruẹ vbe hotel, vbe okpia na da miẹn uwẹ, wẹ na ruẹ vbe hotel. Ne u da ma ghi sẹ uwẹ obọ nian vbene a guan na nian. Ẹ wẹ ne a fi ukpẹ gie Rẹmi na nian, wẹ Rẹmi, ọ mu a rrie hotel, ọ de evbare nẹ, ọ de evbare nẹ. Ne uwẹ ka ru o. Ẹghẹ ne okpia na, wẹ ya friend okpia na for 3 years. Ne ọ na ma ghi sẹ uwẹ obọ na, ne eve na la wẹ obọ na, wẹ ọre uwẹ do guan, wẹ guan sẹ wẹ. Okpia ne ẹmwẹ owa ne ọ vbe office ọmwa. Erhẹmi yi igho ẹre de ticket, ọ ya miẹn ọẹn. Ọ yi igho ẹre de ticket, ọ ya miẹn ọẹn. Ọ vbe mu a rrie hotel, ọ vbe mu a rrie eke nọ restaurant, ọ ya de evbare nẹ. Wẹ ru wẹ ruẹ, ne u da wẹ na do ladian ma sẹ uwẹ obọ na, wẹ ru wẹ ruẹ, but wẹ ka ru o. Wẹ ru wẹ ruẹ, ne uwẹ ka ru o, for 3 years plus. U sẹtin pay hotel for 2 weeks. Ugbema, u na ye gizzard ye emwi ya ya lu uwọnmwẹ, u na lu uwọnmwẹ ebe, u na lu uwọnmwẹ igho ne u mu ye hotel. U na rhie iwinna ba ẹse iwinna, okpia na gha dee 2 weeks ọ gbe, But so last one ne ọ rre, ọ na gbe 1 week. Wẹ Rẹmi Queen a wẹ, okpia ne ẹmwẹ owa ne uwẹ gha friend. Wẹ Rẹmi yo dọ ghẹ nẹ, wẹ ma yo, wẹ sẹtin do ẹe. Ne uwẹ do vbe Belgium, wo Suzuki, Suzuki, abi okhuo na, ọmwẹmwẹ ya khin vbe social media na. Avbe ọmwẹmwẹ ya khian vbe ikhuo na ne uwa wa miẹn ne ọ wa lu organic cream na. Ne ọ wa lu organic cream wa ghe vbe ẹkpẹti ughi na. Ọmwẹmwẹ ne ọ bu khin vbe ọdọ uwa ma rẹn. Iran mwẹ makaluka disease nẹ vbe uwu iran. Okay, ivbi Ẹdo wa ghẹ nian. Erẹmi, ọ rre Madrid mwa. Ne ọ ghi ye rule and force ya vbe marriage na. Iran wẹ na gba friend ọdọ, iran eva gba friend okpia na, edede na, deba okhuo ọkpa vberriọ, ovbi ẹvbo ima, iran gba friend okpia na. Okpia na, okhuo na wẹ irẹn ma yo dọ ghẹ vbe Düsseldorf, iran wẹ iran tie Düsseldorf vbe Germany, wẹ irẹn ma yo dọ ghẹ. Ọ wẹ Rẹmi yi ghẹ de ticket, ọ na de Düsseldorf. Ọ na gha mu rule and force ye restaurant ya rrie vbe a wẹ irẹn duẹ. Ne okhuo na ka do vbo, ẹghẹ ne rule force ya rrie ore Belgica, na tie Belgium. Ọ ghi gbe 2 weeks evba ni. Okhuo na ghi pay ye hotel. Okhuo na ghi mu iga lele egbe vbe owa. Ọ ghi mu ema lele egbe vbe owa. Ọ ghi zizẹ lele egbe vbe owa. Ọ ghi mu spaghetti lele egbe. Ọ ghi ye spoon bian ne ọ ghan sẹ vbe ẹki. Ọ ghi ya le evbare, lu uwọnmwẹ le stew, ọ viọ rrie hotel. Dalughan ne ọ rre ne irẹn ta, wẹ Rẹmi ru deba ọghe irẹn. Ma vbe te okhuo na kọn, ya khama iran ne ọ bu gua guan vbe ẹkpẹti ughe ne uwa gha danmwehọ iran. Number one, Iyore ovbi ọmọ zẹ gua guan. E Suzuki, Suzuki ẹ gua guan. E Monica ẹ gua guan. Iran bun vberriọ, ma ne iran sue ne iran ni kẹ for now. Ọ gha sẹ egbe iran, ya viọ iran ba ọkpọkpa. Wa ka obọ danmwehọ o, wa ka obọ danmwehọ audio na. Wa ka obọ danmwehọ, because ọ bun 1 minute, 1 minute and 51 minutes vberriọ ladian vbọ na, because ọ bun gbe. Maybe ọ last 6 years ke kpẹ fo. Iran ya gie iran ma agbọn. Edede ne ọ da gbinna banmwẹ ekia, edede 51 years. Ọ gha mwẹ ọdọ ne Osanobua gie lele a dia agbọn o. Ọ gha mwẹ ọdọ ne Osanobua wẹ iran wẹ ọ gba ru vbe agbọn, Osanobua na gie lele a dee, ọ wẹ ọdafẹn na khin. Iran na biẹ ne egbe vbe owa, iran ghi sẹ vbe ebo, iran na reconcile because of wayward character ne ọ mwẹ. Ọ na ye obọ mu okpia ni fua. Ọ gha ladian ẹkpẹti ughe, ọ wẹ okpia ni ghi ma, ikpia ni ghi ma. I mean, ikpikpia iran wẹ ọ rrọọ iran. Mẹ ọkpa miẹn ọghomwẹ kue wẹ, owa mwẹ zagha, ma wẹ ọvbokhan mwẹ ne ọ biẹ mẹ ọgba zagha owa ni. Iran miẹn kue, the man no good, the man no good. Ẹyan ta. Avbe uhunmwu dan na vbe ashawo na. The man was beating me. The man was beating me, unu iran. Emwi ne iran ru na na beat iran, iran ta o. Okpia wa gheghe gbe kpa. Ọmwẹmwẹ okpia ni hia. Iran te ne iran ru. Emwi ne ọ si beating, iran ta o. Iran gha ye unu mu ikpia do rria vbe ẹvbo ebo. Iran gha ye unu zan iran. So, e video na, I ho ne ima dẹgbe danmwehọ. E video na mẹ wa rhie do, ẹ ka do ya ke wẹ ne agbọn do ghe. E Suzu Suzy, ọ gu Rẹmi gui nian. Rhunmwuda ekia ma ghi sẹ obọ, ekia ni rẹn koko for 3 years. E Suzy Suzy ọ wẹ irẹn gu ebo vbe owa vbene ọ tae, but emwa so da defend ẹre wẹ ọ ma gu ebo, ẹ gu ebo. De ẹ ghi gu ebo for okpia ne uwẹ date for 3 years. Ọ ma vbe rẹn uwu uwẹ vbene a guan na, ọ ma rẹn eke ne uwẹ lovbiẹ yi vbene a guan na. Otẹ wẹ gha muẹn yo, kugbẹkugbẹ ne ọ ya rre, otẹ wẹ gha muẹn yo. U vbe la igho wẹ le evbare ni, but wẹ, uwẹ ye igho le evbare ne okpia. Wa wa nọ, u bẹghe emwi hia ne u ru ni, Osanobua khian must to punish wẹ yọ, enikaro must to punish wẹ yọ. Cause emwa ne ọ bun rriọ ne u wọn wa rria ne ọ so khian vbe ẹdẹ nẹ na. U na sẹ TikTok, u na sẹ eya. Mẹ ugbẹn ọkpa gha bẹghe uyinmwẹ ne u gha yin vbe ẹkpẹti ughe na. I ma wẹ emwa ne ọ bun, emwa ne ọ bun gha bẹghe uyinmwẹ dan ne u gha yin vbe ẹkpẹti ughe na. Enika ghi si ọwẹ ladian nẹ nian, agbọn na do bẹghe wẹ ọmọ oya ne ọ sẹ vbe agbọn ọ khin. Ivbi Ẹdo, e video na, I gha dẹ gbe kpe, I gha kpe, kpe, video na ke ya fian vbe na, wa danmwẹ ọrria na o. Erriọ a ya do a gie ma agbọn. Erriọ khian ya gie ma agbọn, ya mu ẹbọ gbe ba ẹre, vbene ọ ya mu owa okpia rria, vbene ọ mu owa okhuo rria ẹre. Emwa ne ọ vbe kpobọ lele ẹre gha mu iran wa rria. Emwa ne ọ kpobọ lele ọ rria na, ẹre gha mu owa iran rria. Cause uhunmwu dan nọ, ọmwa gha ru emwi te ẹmwata ma wẹ uyinmwẹ ne u yin na ma gba. Uyinmwẹ atosi. Ẹ i te uwẹ ma bẹghe vbene okhuo na ya guan vbe ẹkpẹti ughe kẹrẹ ne ya dee, efa ke do la egbe. U gha mwẹ iyobọ ne uwa rhie nẹ, u khama ẹn ne ọ dẹ ẹkpẹti ughe ọghẹ yọ, ẹn ne u da to ghe. Ọkpa ọghe vbe ẹbu ekhin, aro ne a ya ghe okhuo na, a khian ya ghe uwẹ vbe akhuẹ. Iye ọdafẹn uwẹ ọ gha rre Nigeria, egbe ọdafẹn uwẹ gha rre Nigeria, iran rre ẹvbo ebo. Iran aro ne iran khian ya ghe wẹ, de uwẹ ne ọ gbe sẹsẹsẹ lele okhuo na na do ma rẹn. A gie ọbo, a gie usuẹn. Ọ sẹghẹ. So, u gha rẹn vberriọ, u khama ẹn ne ọ la owa. U khama ẹn ne u da gbe sẹsẹ wẹ te u dia ẹre, ọ to gbinna nẹ. A wa agbọn, ọ ru egbe. Emwi ne agbọn ru, agbọn bẹghe vbe uwu egbe. Ọ rhia ne ẹvbo ru, agbọn dẹghe vbe uwu egbe. Ọ te iran na kha wẹ, a wa agbọn, ọ ru egbe. Ivbi Ẹdo ni dẹ gbe kpe video na, because I ma fian ne ọ tan rre. I ma fian ne ọ tan rre, a fẹko a rhie ẹre kherhe, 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 egbe ọ gbe 6 years. Eya gha gbe 6 years ne ọ gu mwẹ. Wa do ghe emwi ne agbọn wa agbọn re. Ivbi Ẹdo ka ta wẹ agbọn ọ ye unu dẹn ye ọmwa wọn mwẹ. Ivbi Ẹdo ka ta wẹ unu agbọn ẹ i sẹ ye, I ma yayi. Enọ ghi do sunu na, ẹ na do rẹn wẹ unu agbọn ẹ i sẹ gele ye. U gha danmwẹ unu agbọn, u ru ọkpa ru eva. U na danmwẹ unu agbọn, a i miẹn emwi ya khian. Vbene iran to ghe, erha iran ghẹ. Erha iran vbe rra vbe abukpo, e Suzy Suzy, ẹghẹ ne ọ na rre abukpo, oyi ne ọ sẹ ne ọ ya dule efo ne ebo viọ vbe ukpo igbiagia. Ọ bun gbe ne ọ du efo ne ọ du viọ. Etakẹta ne ọ du viọ, ne a ya rhie asaka ighẹrhẹ, ẹghẹ ne ọ na rre ukpo igbiagia a vbiẹ. So, ivbi Ẹdo ni dẹ gbe kpẹ ne uwa danmwehọ. Okhuo na, ọ ghi gie rre emwi na nian wẹ, okpia ne ẹ i mwẹ owa, rẹn mwẹ emwi ya ru. Erha emwi wẹ ne u rẹn wẹ ọ wẹ irẹn mwẹ owa, de okpia ni mwẹ owa, ọ wẹ ọ rre owa irẹn nẹ. Vbene a vbe guan vbe avan na nian, iran vbe shoot picture vbe ota na ban, iran ya gbe love vbe avan na. Iran gha vbe shoot picture ladian ban, rẹn rhie ye owa irẹn nẹ. Since wẹ ma mwẹ owa ne uwẹ a rhie yi, rẹn rhie ye owa irẹn nẹ. So, ne ikpẹre ne agbọn dẹ gbe danmwehọ. Ne ikpẹre. Mẹ vbe mwẹ wa sẹ wẹ, wẹ vbe kọn sẹ. Wẹ ne ọ wa sẹ ọmọ rae, u wa pay ghe hotel for 1 week. U ma pay ghe hotel one. E Suzy Suzy, wẹ mwẹ ọmọ vbe owa. Mẹ wu wẹ, uwẹ ọmọ ne uwẹ biẹ ne Izobo, ọmọ okpia ne uwẹ biẹ ne Izobo, wẹ mu a rrie Belgium. Wẹ ne ọ vbe sẹ ọmọ rae vbo, iran wa rua aro gele dẹghe ọghẹ. A rua aro dẹghe ọghẹ. I rre igbiagia na kọn a. Igbiagia na vbe mwẹ ẹwaẹn na khian ashawo ni yẹyẹ. Akunakuna dan na rrọọ na khin o. Akuna dan na rrọọ na khin o. Ne a miẹn ẹmwata vbe unu ẹn na khin ne erha mwẹ ya tae. Ọ wa miẹn ẹmwata vbe unu iran na, ne ọ na gele nọ o. Okay, wẹ vbe rẹ emwi sẹ ọmọ rae. Ọ pay 1 week vbe hotel, vbene erha emwi na mwẹ owa. Erha emwi mwẹ owa. Vbene uwẹ gele ta wẹ boyfriend uwẹ na, rule and force na, wẹ ọ ma mwẹ owa vbe Germany, but erha emwi mwẹ owa vbe Spain. Four bedroom ọ mwẹ. Vbene eru and force na rre na, wa ru four bedroom ni. De ọ na bu ẹse Zuckerberg ne ọ gha ye vbe Germany. Ọ ma mwẹ owa, Erẹmi na pay 1 week, or pay 2 weeks, ọ ma kan wẹ. But Erẹmi marry ẹre nẹ nian, wẹ na so ẹre. Okay, wẹ ne ọ ghi si ọmọ ẹvbo owa, uwẹ vbe wẹ si a ke ebo, u ya pay 2 weeks vbe hotel, wẹ ma bẹghe owẹ, ọghe Erẹmi wẹ ghi dẹghe. Ọghe Erẹmi wẹ ghi dẹghe. Ma bẹghe tu kọn susu susu, ẹwaẹn gue wẹ. Wa ke da guan vbe ẹkpẹti ghe, u do tota. Emwi ne u khian ta, u ka bọ ru ẹse. Sokpan ọkpa, ẹwaẹn ne Osanobua viọ ne uwa deba, ẹwaẹn ne Osanobua viọ ne uwa. Ọ na do ye uwa kọn, wa eso vbọ, wa na do kọn de wua, wa mwẹ ẹwaẹn. Wa wa tete ẹkpẹti ughe nẹ, wa na de paint, wa ya paint aro vbe Chino. 1 euro, wa ya paint aro nẹ, wa mu red paint, wa ya paint unu, wa rhie light ne ọ rre uwu phone. A wẹ fua wu ma rre nẹ o, sexy grandmother. Wẹ ne ọ wu wẹ sexy nian, ọmọ ne uwẹ wẹ ọkọn na mwẹ ẹwaẹn nian, ọ na miẹn uwẹ okhuo, wẹ ne ọ wu wẹ mwẹ ẹwaẹn. Uwẹ ghi viẹ vbe live video dẹdẹgbe, ẹyan wẹ ghi, ọ ghi si. A ghi mu wẹ ye therapist. Wẹ emwẹmwẹ wẹ kie, emwẹmwẹ wẹ suẹn nẹ, a na mu wẹ a rrie therapist. Vbene a ye kha na, therapist na rhie nuẹn, ọ ma ye sẹtin, u ye emwẹmwẹ vbe Facebook dẹdẹgbe. Emwẹmwẹ ọ khian gbe uwẹ. Emwẹmwẹ ọ khian gbe uwẹ, ọ khian gbe uwẹ ota. Wa gia khian ru. Say 1 week nia. When I come see, na he come tell me say the boy no carry am. When I come talk tomorrow say, Atiti go dey speak English, Atiti go dey speak English, Atiti go dey speak English. You know say na Benin I take dey come. Since he don enter English, he don enter broken English. I go follow am speak the broken English. When I no come dey laugh, say I no know how to speak broken English. So na Benin we take dey come since, as we dey come since. He don enter broken English now. So I wan call Igbo men, Hausa men, Shekiri men, Igbanke men, Aganobode men, Ishan men, make dem come listen to this ashawo ni yeye, this akuna kuna. Before we go. Izẹgualọ ẹse ma miẹn, because miẹn ẹghẹ na ka call mwẹ sin. So if you do wa gu mwẹ gha video na ma suẹn. 3 weeks ago, na mu ku, na mu sango. Ina mu, na mu ku, se pẹsẹ su kẹkẹ omi ku, na mu gbẹ. Ọwọ ma mu apartment. Office ọghe ẹkpibọ, ẹkpibọ ti nene ebo. Ne uwẹ ebo ni a na to gbe uwa. Office ọghe. Uwẹ ebo ni ọ khian to gbe uwẹ. Eve wẹ ghi viẹ na nian. Ovbi ẹre ma lele, ọ ma mu office, ọ ma mu owa. Ọghọ ne ọ vbiẹ ẹkpi, ne ọ vbiẹ ipalẹ ẹkpibọ. Ovbi ẹre rhie ya vbe marriage nẹ, ọ wẹ ghi is belong to him. Ọ wẹ what God has joined together, no man should put asunder. Asunder wẹ ọre wẹ mu rre na, asunder gha gbuẹ zuzu zuzu. Asunder gha gbuẹ vbe owiẹ, ọ gha gbuẹ vbe ota. Wa ho, wa vbe agbọn, wẹ te gua guan. I gie ya nẹ 1 minute and 55 minutes mẹ rhie a dee na. I mẹ gie video wẹ ne 2 2 minutes, 3 3, mẹ gie ẹre nẹ. U do sunu wu Ẹdo cyberspace na, Suzuki, Suzuki, Iyugozi, Iyugozi wa sunu wu. Ọ rhia, ọ rhia vbe unu rhunmwuda ne u khin ni. Ma bẹghe te agbọn ya we wẹ, iran we wẹ vbene I khian we ọmwa, ke de Sunday a dee iran we wẹ. Wẹ na vbe aro vbe iyego, iyego, iyego ma sẹtin ladian ne ọ do guan. De Atiti ne ọ ba na, iyego gha dee ọ tie asigidi. Iyego ma sẹtin ladian nian, ya dẹgbe suẹn asaga iyego na, wa ya ne ọ tie mwẹ ni, ya dẹgbe suẹn 3 days ghi rhie ne iyego. Iyego na, ma ọ mu khama iyego ne ọ ladian. Emwi ne okhuo na ru iyego, a dobọ miẹn iyego wẹ emwi dan. But emwi ne okhuo na ru iyego, mẹ khama iyego, mẹ papa kẹrẹ da do ladian nẹ. Ne ọ do wẹ five video ye okhuo na ne ọ do gbe. Iyego lẹ ye owa. Ọ lẹ ye owa, wa gie uhunmwu gie mẹ ọ khama ẹn ne ọ do gbe okhuo na. Do me and do you. Vbene irẹn vbe ghẹ, erha uwẹ vbe ghẹ. Do a ladian ne u do gbe. Iyego, I gie uhunmwu guẹ nẹ, wa gu mwẹ khama eke ne ọ rhirhi a ye. Ne ọ do wẹ five video ye uhunmwu, ne ọ do rhovbiẹ ọe. Wa gia khian ru, ne a dẹgbe kpẹre. Kẹ, a gie ebẹd ne ọ rre evba, ẹ Rufus si ladian ne Rufus do ye yi. Mẹ kpale. Uwẹ ghi viẹ na, Usomwẹ la wẹ egbe nẹ ne iran Suzy Suzy. Okpia ne uwẹ friend for 3 years. Eru and force. Owa ebo, a gie bed ne ọ rre evba, ọ si ladian nọ na vbiẹ, ekhue mu wẹ wẹ guan na nian. Ekhue mu wẹ. Ẹ te uwẹ deghẹ iyeke deghẹ okhiẹ. Do okpia ne uwẹ friend for 3 years. Ọ ma sẹtin mu owa uhunmwu esusu khin. Okpia ne uwẹ friend for 3 years, ọ na ya vbe ipalọ, ọ ke ya miẹn okhuo ọvbehe. Uwẹ wu uhunmwu dan khin vbe ẹvbo, uwẹ, uhunmwu ne ọ wia nọ. Vbe uwẹ, ne u ya gbe, ne u ya si ọdafẹn ne u biẹ nẹ akọtọ, erha u si okpia akọtọ. Do okpia ne uwẹ friend for 3 years, vbene uwẹ ta ẹre. Ọ na ya si aga ipalọ, ọmwa na ya vbiẹ, uhunmwu esusu khin, uhunmwu dan khin, uhunmwu ne ma okpia khin. Fọsẹ uyi a vbe, ebẹjọ na agbọn na ma mẹ. Mẹ ne tete nọ emwi na ya rriọe. Mẹ kpa. Ebẹjọ agbọn na ma wẹ na. Ẹ wẹ wa agbọn na ma wẹ na. 3 million naira. Igho ne uwẹ zẹ, ke igho hotel ke ya ne u ya de school biẹ, ne u ya do gig Nigeria rre. Igho ne uwẹ zẹ ya fẹfẹfẹ. Ọ ma vbe igho na ya ne ọmwa vbe ẹdẹ nẹ na, na wa ya ne ọmwa. Ọ ma vbe re. Wẹ wa agbọn ma wẹ vbe Belgium, agbọn na Belgium na agbọn na ma wẹ. Vbene Rẹmi rhie okpia na die Spain na, wẹ ma sẹtin rhie okpia na die Belgium. Ẹ wẹ na ye rua agbọn ma wẹ. De ẹmwẹ ne uwẹ rua ọma? E Monica wẹ rua ọma? Iye boy wẹ rua ọma? Ẹ mẹ na, mẹ ne ọ gba wẹ na wu uhunmwu dan khin. Mẹ ne ọ gba wẹ uhunmwu esusu khin. Mẹ ne ọ gba wẹ ọ rhia vbe wẹ khin. Iye go ye ni bẹ iye go mwa. Iye go, I ka gie uguẹ nẹ sin. Do me, I do you, God no dey vex. Mẹ ọ ghi khama uwẹ na, I need five video from you. Ne uwa ya yoja ne okhuo na. I need five video. Ọ gha ladian, I rre emwa ne a ya gbe ẹdẹdẹgbe. Ne ya yu, I ya gie ma agbọn because uhunmwu dan nọ. Ẹ ne u ya lẹ ye owa ye go. Ya khama wẹ wẹ, emwa na, a i wẹ ne I ha, emwa na yangan yangan, ẹ o. Ọ vbe vbe ẹko kere ne ọ wẹ ne ọ ba ni, ọ ma i kan. Emwi ne ọ kan wa ru wa ta lọ vbe odọ, egbe ọ ghi mẹ ne a khuẹ ya gualọ daily bread mẹ. Egbe ne ọ khu wẹ na, egbe ọ khu wẹ wẹ na da viẹ vbe social media. Egbe ọ khu wẹ wẹ na da viẹ ba mwẹ kia vbe social media, e video ne u ya viẹ ni mu ẹre. Ni ka wa ka mudia nẹ, ni ka mọ ni rre nẹ. Ọ wẹ egbe ọ khian, wa ghe vbene ọ ya viẹ. I wa save ọni, ni a ya, I wa save ẹre ovbi akọkpa, ni a ya follow. The bride, the bride. Esu ẹtin mẹ, ẹre I rhie nuẹn. Esu ẹtin mẹ, ọ na wa tama tama mẹ, ẹ wo tama rẹ mi, ọ wa ma. Ẹwe ne ọ lọ wa rre wa wẹ, wa wẹ, uu, wẹ miẹn okpia ne ọ rhie okhuo eva. Ẹmwata ne ọ tama, ne ọ tama na. A wẹ okpia gha rhie okhuo eva. Ọ mwẹ okhuo eva. Ẹbọ ne uwẹ tie na, wẹ ọ khian gbe. Ẹbọ ne uwẹ tie na, ọ sobọ uhunmwu wẹ, ọ gbuẹ toyo. Uwẹ a viẹ ba na nian, esu ẹtin wẹ. Ẹghẹ ne esisi na ladian, esisi Don Osagie rriọ igho. Esisi ne Don Osagie rriọ igho, ne ọ wẹ, ọ na mu igho ladian, wẹ na mu ọmọ igho, ọ na rhie igho ne ọ mwẹ owa ba ẹre. Osagie ne ọ de wẹ wẹ nẹ ne ọ sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ne ọ rhie ozian gie ima ni ikpia Ẹdo, avbe ikpia ikhuo na ne ọ tuẹn ima, ne ọ tuẹn ikpia ne iran wẹ iran họnmwẹ, ọ boyfriend iran tuẹn iran ni agbọn mẹ ke na ma iran. Esisi na mu igho na tie 200 million ladian. Ọ na mu ne Osagie ne ọ ya suẹn business. Nene igho wẹ ẹdẹ na, Osagie na du ẹre, ọ na du ẹre, wa ma miẹn ya ru emwi agbọn. Okhuo na na ladian wẹ ye nakedness irẹn blackmail irẹn, irẹn part ne u play. Irẹn part ne u play. U na wẹ ne okhuo ni gha si, u na wẹ ne Osagie gha si igho ni 2 million. 200 million. U na wẹ igho ne ọ ya wẹ kia nọ. U na wẹ igho ne ọ ya wẹ kia nọ. Iwẹ ne ọ si ẹre na save ọna, dẹdẹgbe a ya kpọ na ye uwu video ni iran ru. E video ne Don Osagie, ne uwẹ ya rhovbiẹ okhuo ni, esisi, ya wẹ ne iran fian rhie gu mwẹ nian. Ya kpẹ eba, ya gie wẹ ma agbọn, ya gie wẹ ma agbọn, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, iran ma koko ẹre vbe uwa, iran ma koko ẹre, iran ma koko ẹre iye, uwa guan, te u do a zuọ uwu ẹbu dẹdẹgbe. Esisi ghi ladian, avbe ikhuo dan, okhuo ọkpa na gha gbele kọnkọn ye junction, ba mwẹ ọ wẹ I do guan, okhuo ni support emwi dan vbene a guan vbe ẹdẹ na na o. Ẹbọ ne ọ tie ni ọ gha gbe vbe owiẹ, ọ gha gbe vbe ota. I rhie abe iran, iran ke do ru ẹmwẹ. I rhie abe iran, iran da ru ẹmwẹ. Iran wẹ te iran gua guan avbe ashawo dan na. Avbe ashawo ne ọ la mini pot nẹ na. Iran ma gie ibiẹka miẹn ru. Iran lele ibiẹka si irẹn. Ọmọ ne iran diẹn with 10 years, 15 years, iran ghi yu ẹre na vbe dede dan na ne ọ rua vbe ẹvbo na, ne ọ sunu uwu ẹvbo. Ẹghẹ owiẹ, iran ye obọ gbe kie ọdafẹn iran. Iran gha si ẹvbo, iran gha si ẹvbo vbe iran winna kankan nẹ, iran gha winna ọtẹn ne vbe abukpo, iran gha sẹ owa. Iran ye obọ akpele kie ẹre zirre, de te iran wẹ ne ọ tan, I ma rẹn ne iran. Avbe ikhuo dan na, Suzuki, Suzuki ne ọ sunu uwu. Ivbi Ẹdo, wa gu mwẹ pie shower shop. Wa gu mwẹ pie shower shop vbe Tinto, wa gu mwẹ pie shower shop, ẹvbo ma rre. So wa gia khian ru. Ọ wẹ sweat irẹn, ọ ghi tie ẹbọ ne erhuan force na. Ẹbu uwẹ, de uwẹ ma ka de against egbe vbe iran na na. Ẹbu uwẹ khian na sẹ vbe uwu, khian na sẹ vbe ota. U khian ka de against ẹre wẹ okhuo ke okhuo na mu okpia de social media do khama agbọn. Do khama agbọn wẹ okpia na rhie irẹn igho, ọ yẹn mọmọ igho e bank, rhie ne okpia na ru business. U na kick against ẹre, wẹ na tie ẹbọ na, ẹbọ na ẹkpa vbe owa wẹ, ẹkpa vbe igie owa wẹ, ọ gha lọghọ wẹ ne bio suzu suzu. Ọ gha lu ẹghẹ ni, I rhie nuẹn ni, iran ya khan wẹ. Otakpo nẹ, ne ru tọsi nọ, nọ vbe ba ẹse agbọn. Ẹ wẹ ama, ike wẹ ama. Ẹ o, ya lele ma vakia. Wa bẹghe. Ne u ye na khian ma sẹ. Ẹna, Rufus. Iran wu ka gbe Central, ma miẹn miẹn Central. Ẹghẹ ne imẹ ya rẹn wẹ na. Ikhuo ni kẹ, de te iran ka so ladian ke ẹghẹ ne dia, de te ugbe iran Central. Ne a ta ya mu wẹ ni rhia ni, ẹre ọ gha mu iran ni rhia. Because iran ka so ladian ke ẹghẹ ne iran de te uwẹ gbe iran Central. Ne a ya mu ọmwa ni rhia nọ. Ke ẹdẹ nẹ na kpa na, ẹbọ ne Suzu Suzu tie na. Ọ gha ya wẹ ma wẹ, ẹdagbọn wẹ gha fi werriẹ. U gha khian ogie na kpe ga. Wa rhie obọ ye emwi ọ gha gba. De u ka rhie obọ ye emwi ẹgba, ọ suẹn gba. Ẹbọ ne Suzu tie na, ọ rhie igie owa ẹre. Because okhuo ni rua ẹre ka so ladian vbe ẹkpẹti ughe. Ọ na wẹ irẹn mu igho na tie 200 million okpia ne ọ ya suẹn business. Okhuo na na rhie gba yọ, ọghe okhuo ni, ọ wẹ ne ọ wẹ okpia ni ghẹ rhie igho ladian. Igho wẹ ma sẹ, one quarter of that money nian, wẹ a tie ẹbọ ne okpia na, ẹbọ na khian ne ọ ma yọ igie owa. Rufus, wa ye ọkpa wẹ ọ ghi ma nuẹn, wa ye eva wẹ ọ ghi ma nuẹn, u khian na gbe, u khian na mu. U gha lu egbe, obọ ra degbe vbe Suzuki, Suzuki, wa miẹn igho ne u ka miẹn ẹre ni, because u ye kia gbe ẹre rre nẹ, ọ khian viẹ ye kia wẹ BK o. Ẹdẹ ne obọ ra degbe vbe igho khian miẹn ẹre, 1-1K, 2-2K khian miẹn ẹre, anytime ya ye trip ni. Erha mi gha kue ne u yo vbe ọ tie wẹ, erha mi gha kue ne u yo ya miẹn 1-1000, u khian miẹn agbọn na ke fo. Wa wiẹwiẹ vbe agbọn, wa ho wa. E Cecilia, iwẹn ne video ne u ya kha wẹ, e Cecilia, ọ ye igho ya ru ekia, ọ ye igho ya kpọnmwẹ ekia. Igho uwẹ ne ọ ma sẹ one quarter ye Cecilia nian. Ẹwẹ na viẹ na, ide na kpẹre. Na kpẹre. U ma tama wẹ na, e sweat mẹ, ẹ i rhie nuẹn. E sweat mẹ, ọ gha ẹmwata ne u tama mwẹ, ẹ u tama ẹre ni, a wa ma, otakpo mwẹ, ne Rufus ne ọ vbe ba ẹse agbọn, ẹ wẹ a ma, iyeke wẹ a ma. Ẹ o, ọ ghe, ọ ya nene ima eva khian, wa bẹghe, ne u ye na khian ma wẹ sẹ. U ma tama wẹ na, I gha sẹ drag you. I de ticket ne wẹ a rrie Nigeria, ma gha tuẹ. Ya tama wẹ wẹ, mu ye so ye sa fo, e sweat me, e ye. Okay? It's okay. Suzy, Suzy, wẹ mi wẹ de ticket ni fire la wẹ gbe kinu rere a rrie. E Rufus, ke ne ọ rhirhi a rrie, Rufus ke mwẹ. Ke ne ọ si wẹ rrie vbe Nigeria. Ọ diọn ne ka support, ne ka support egbe emwi iran vbe okpia ghẹ a sẹ osa. Ya sẹ evba kpẹ nene iwanrẹn. Iran na rhie obọ gberra emwi ne iran ru ni, iran ye uhunmwu ta vbene iwanrẹn ni. Erriọ khian ru iran sẹ vbe matter na, ogun khian gbuẹ Suzy Suzy, wa sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ọ rre uwẹ egbe wẹ na condemn, na rhie igho esisi ne esisi. Na ghẹ rhie igho ne esisi ne esisi. Igho ne esisi lo, iye Don Osagie, esisi rent owa nẹ vbe America. Ọ tie Don Osagie ne egbe ma rran. Ọ gha mu, ọ na mu iran rrie hospital na gba ọghe ẹre. Emwi ne okhuo ni ru ya fẹfẹfẹ. Osagie na vbe okhuo ni khọ, ne uwa ya khama Osagie wẹ ke ne ọ do na ma. Wa ọmwa ne ọ kha wẹ ikpia Ẹdo rhie okhuo igho, wa ghi miẹn okpia Ẹdo ne ọ rhie ọmwa igho ne ọ sẹ 200 million nian. Wẹ ne uhunmwu dan na, u na support okpia ni. Vbọzẹ ne imẹ khian na support Rufus? Vbe ọ ghi sẹ uwẹ egbe, vbọzẹ ne imẹ khian na mu Rufus roro? Rufus la, wowo. Rufus la ẹkpo iyeke ne u wowo mwẹ. La ẹkpo iyeke. Vbọzẹ ne I khian na mu Rufus roro? Agbọn, wa gia bo yẹn, wa gia ta ẹmwata. Vbọzẹ ne imẹ khian na mu Rufus roro? Wẹ ne ọ tie ẹbọ ne Rufus. Wẹ, Suzuki, Suzuki, ọ rhie igho nẹ, ẹbọ ni gha ladian owa wẹ vbe uwẹ, ọ gha la vbe ota. Let us come to reality. Wa gia ta ẹmwẹ vbene ọ dee. Enough is enough. Avbe ikhuo na ne iran ya deceive uwa, iran wa viọ iwẹn da uwa, vbe iran wa tie uwa vbe uwa avbe ikpia ni kẹre, iran wa viọ iwẹn da uwa, wa wa lose control. Ẹdẹ egbe, wa gi wa gu iran guan live video. Wa gi wa ta ẹmwata ma iran. So, wa gia khian ru. Eve ne uwẹ viẹ na nian, e video ni ka kpe sin, ma kpe ẹre fo. But e video na, ya gha wẹ video khian ya gie ma agbọn. Wa viẹ nian, eso gha kha wẹ Rufus ole Central nọ. Wẹ ne ọ rẹn wẹ ole Central Rufus ka khin kẹrẹda a dee. Vbene ima na gu iyọ wẹ ẹkpẹti wẹ kẹghẹ ne I ya dee, wẹ a ka do si ọwẹ ladian. Wẹ ma si ọwẹ ladian, oghe wẹ do ba ẹre, ẹmwẹ gha lẹgbo, ọ i gọ, irẹn vbene agbọn to oghe hẹ, oghe wa to oghe egbe Rufus. Wẹ rẹn wẹ Rufus gbe uwẹ Central, vbe live video, ọ tie presenter ni tie Rufus, I tie ẹre, u gele miẹn okhuo na ẹghua, rhie ighẹ giẹ, rhie ighẹ giẹ, ọ ma rhie giẹ mẹ, tobọ imẹ do gha gbe Rufus vbe ẹkpẹti ughe na. U ghi tie mwẹ, u do guan, a ghi rẹn wẹ ọ rhie ọwẹ igho, wa ghi to oghe, wa ghi mu oghe ba ovbi ẹre, wa ghi mu oghe ba ovbi ẹre. Erere a vbe mu oghe ye ovbi uwa ru. Erere a vbe mu oghe ye ovbi uwa ru, iran wẹ emwi ne ọ ma gi ye ọmọ ban, ọ lọghọ ovbi ẹre. U rẹn wẹ ẹmwẹ ma gu ẹre guan yi, u la owa ẹgiẹgiẹ, u kie rre vbe ẹmwẹ. Ẹ ye owa ọmwa mu ọmwa, ne u ya mu ẹbọ ne ọ to gbe ọmwa, ẹbọ ne ọ to, ọ gha wu ye owo rre, ọ dẹgbe ne eke ne a na tie ẹre. Ide na kpọ na khian ru. For someone, a message ya bọ oyibo, sẹ wẹ ọ ne ta tọ hẹ. Please, ije ya eti mẹ. Uwẹ message ya ne Rufus ya bọrọ igho gue wẹ. Erriọ message ne Osagie vbe ya bọrọ igho obọ sisi. Osagie Osarọdiọn ne ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Avbe iran gha la odẹ ne iran rhie wa, odẹ ghi gi ima ghi la. Odẹ ghi gi ima ghi la, avbe iran la odẹ ne iran rhie ya wa nẹ. Iran dẹ, avbe ikhuo ni da ya ọkpa ghi ima ya fẹfẹfẹ. Avbe ikhuo ni da ya ọkpa ghi ima ya fẹfẹfẹ, ne oguan na gbuẹ suzu suzu. Wẹ na ladian vbe ẹkpẹti ughe, wẹ deba avbe ikhuo ne ọ ho uwa, Wa na wẹ ne Osagie gha ya sa. Ọ ya egbe love. Wa ya na tie ẹbọ ne okpia, wa na tie ẹbọ ne ikhuo. Vbene uwa ya tie ẹbọ platform uwa ni, erriọ ẹbọ ni ya rrie igie uwa. Ọ ma isuki ọkpa ni, ọ ma isuki eha. Ẹbọ ne uwa tie, wa ye obọ uwa viọ ẹre la owa ni. Uwa, erha mwẹ wẹ igbe ya gia ẹre emwi ne ọ ma, uwa ya beg for forgiveness, Osanobua ke ya bu uwa, enikaro ke ya bu uwa. Suzy Suzy, uwẹ ghi viẹ ban mwẹ igho na, uwu muẹn rrie ruẹ do. Wẹ na bẹ okhuo ni uwẹ esisi, ọ na gha viẹ vbe ẹkpẹti uwẹ na, wẹ iran blackmail irẹn, a mu nakedness irẹn ladian. A khian mu nakedness irẹn ladian. Ọ na wẹ irẹn borrow igho, irẹn na rhie igho ba emwi ne ebo tie 200 million. Ọ na mu hotel ne I ye dọnọ Osagie, ọ na mu owa ne I ye dọnọ Osagie. Wa na wẹ te ọ ye igho gbe love. Wẹ na si igho uwẹ na, a bu uwẹ mianmian. Deghẹ uwa mianmian, ẹ na wẹ ne I fẹko da gie ẹre. E video ya ne u ru, ne u ru period na deba, ne rẹ mẹ ru, I gie ẹre ya viọ ẹre nẹ, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, e phone mẹ ọkpa block nẹ. Then e video na, I vbe save ọna. Iran ya ru igie emwi uwu the video khian. Ne imẹ kpe na, I save ẹre. Iran ya ru igie emwi, ishi video ni, iran ya ru igie emwi. Ne uwẹ na ghi so na wẹ, e sweat wẹ. Okay, ọghe sisi e sweat ọghẹ. Igho ne sisi rhie ne Osagie Osarọdiọn, e picture Osarọdiọn Osagie ya gha mu ẹn ba ẹre, ne iran gie uwa ma mwa, iran gie uwa ma mwa. Igho ne esisi rhie ne Osagie 200 million, igho ne a pay owa ni iye vbe America, ẹ i sweat esisi. Ọ wọ sweat uwẹ, Suzy Suzy, ukọn gbe ẹvbo khin. Ẹwe ne ọ lọ ọmwa rre, ọ khin. Wẹ okhuo, ewofu wẹ khin, ẹwe ne ọ lọ ọmwa rre. Emwi ne emwa ghe vbe egbe, iran ru etu mose, iran ma wa miẹn vbe otọ kẹkan, u ye sọnnọ sọnnọ, u ye sọnnọ sọnnọ, a gbe iwẹn dan khin, emwa ma rẹn. Emwa ma rẹn. A deghẹ te emwa rẹn wẹ e paint ne u ya paint aro na, ọ do ya deceive egbe uẹ, ne deceive iran na gbe uẹ vbe agbọn. Gie khian. Ẹ tie mwẹ, mo jẹ. Wa ẹ tie mwẹ. Okay? Wa rre the same way. The boy na ya make that dog go. Sisi, de na mu wẹ. Wẹ ọ miẹn igho, ọ ma miẹn ọmwa vbe igho. Dọ miẹn ọmwa vbe igho, wẹ ne emwa ni ladian. Don't try to come and include other people na do ya tuan wẹ. Na do ya tuan wẹ. In the same way na ne boy na ya miẹn ọmwa igho, ẹ Osagie vbe ya miẹn emwa ya igho vbe odọ. The same way ne boy na ya miẹn wẹ, ne ọ ya miẹn wẹ igho ne uwẹ na complain wẹ ọ ya miẹn emwa ya igho na. Ẹ Osagie Osarọdiọn vbe ya miẹn ikhuo ne ọ bun igho vbe odọ. U ma geki, u ma kike ẹre vbe ọ rre, u na wẹ ne Osagie ya sẹ igho ni. U na mudia odẹ dan. U na wẹ te u support otu, otu ne ọ gha gbe uẹ ẹdin ne ẹrinmwi. U na wẹ te ne ọ wan GBC u support. Ẹdẹ nẹ na wo. E Monica Atuari wo na vbe ẹdẹ nẹ na. A ma gbe egbe ye ẹse nẹ. A ma gbe egbe ye ẹse nẹ Suzuki, Suzuki, Ugozi mama. Ugozi mama. E Monica wẹ ẹdẹ nẹ na. Ayanmwẹ, erha bu ayanmwẹ na ti fua nọ. Iran wẹ te a ghe ọse zẹ. U khian zẹ ọse, u na zẹ uhunmwu dan vbene uwẹ vbe ye vbe ẹvbo. Uhunmwu ne ọ lighi ẹvbo, ne ọ rhia ẹvbo. Emwi uwa ma sẹtin ru, wẹ a gbe ọmwa vbe. Ebo ẹna, I ghi tie wa gu mwẹ kpe nene ọtiọnrẹn a gha kpe vbe odọ ni sin. Wa gu mwẹ kpe, ọtiọnrẹn rrọọ, ọ ma sẹ gha sẹ nẹ. Wẹ sẹ, ẹghẹ ẹse na do viọ ẹko, ọtiọnrẹn ni gha kipẹ ẹko, ni ghẹ gualọ rẹ, ni ghẹ họn, I ghi a mwa, I ya fẹfẹ rọ, wa viọ ọtiọnrẹn ladian, wa bẹghe, ya tama wẹ, wẹ egeme na. And anybody that send this audio to presenter, thank you so much. I appreciate. At least from today, I will have peace. You blackmail me because of my money. You He blackmail you because of your money, you are crying. Erriọ Don Osagie ne ọ sunu wu Ojọba ye ẹvbo. Erriọ vbe blackmail Sisi because of his money. Eve ne uwẹ vbe a viẹ na, Sisi vbe a viẹ, but what did you do? U na insult Sisi, okhuo ni wa wẹ. You was insulting Sisi okhuo ni wa wẹ. U na insult ẹre. U na wẹ te ọ ye igho gbe love. Vbene Osagie blackmail ọnii, wẹ wẹ te ọ na blackmail uwẹ na, wẹ vbe wẹ wẹ erriọ vbe blackmail ọnii. Erriọ Osagie vbe blackmail Sisi. Wẹ a vẹn bọ nian, wẹ te uwa sẹ Aguọba. Ẹdẹ ẹgua ne uwẹ na gbe igbe ya gia vbe Italy wa sẹ abi? Ẹmwẹ kia ru wẹ a mu a rrie ẹgua ghe baba. Because ukọn mwẹ wan, ukọn gbe vbe akpọ. Ẹgua khin. Eke ne a gbe igbe ya gia wa mu ẹgua ne u mu ẹmwẹ kia vbe Rufus wa, wẹ ne ọ ya gbe kia yọ, ne ọ ya lala wo emwi ne u kha re. Wa sun uwu Suzuki, Suzuki ne u ya wa sun enu ẹgua ni. Oghian ọba khin, u na sun eni ẹgua ye kia vbe, wa sun uwu Suzuki, Suzuki. Efa gua na khin, ọ khian gbuẹ. Ọ rhia. Uwẹn susu. Ko ni rhie. Rufus winna. A de kere ji igho kpẹre ru. U viọ vbe summer, u viọ vbe winter. U to ore ya mu igho, ọ sẹ na agbọn ma. Agbọn ma ẹnẹ kẹdẹ nẹ na kpa. E Rufus agbọn ma wẹ nẹ. Ọ to ghe ya miẹn wẹ gho. Ọ do wa te ya miẹn wẹ gho ẹ. Vbe ọ te ya miẹn wẹ gho ẹ, Suzuki, Suzuki, ya ta to te ghe ma girlfriend ọmwa ya miẹn gho. Dọmwa vbene ọ to ghe ma, rhie ọmwa ni ladian. Emwi ne girlfriend ọmwa ma rẹn wa ru, ọ emwi ne ọ rẹn wa ru, emwi ọ vbe rrọọ ne ọ come up gbe so, ọ ma rẹn, u to ghe ma rẹn, la wo wo ye a. Osanobua na vbe wẹ, u na ye igho ni run business nua, u na ya wẹ emwi, u na vbe u return ẹ back. Eso vbe rrọọ na vbe return, erriọ ya dee. Ọnii ọ si na wẹ, woman is a helper of a man. But ọ ghi uwẹ na nian, ọ ma si igho, ne uwẹ da viẹ ba ẹkpẹtin ughe. Ọ ma si igho, ne uwẹ wa viẹ ba wọwọwọwọwọ na. Ena gele odunmwẹ wẹ, orhuọ ne uwẹ wa rhuọ wẹ mwẹ ba te gold. Ofọn khin emwi rhọkpa ẹguẹ Suzi Suzi. U khian do kha, uwẹ palọ, uwẹ bo wẹ, uwẹ a mwẹ vbe Belgium. Ebu uwẹ mwẹ uwẹ a vbe Belgium, a i bẹghe palọ uwẹ. Avbe ikhuo ne gọọmenti mu owa na vbe Germany vbe Belgium vbe ya, a bẹghe palọ ghe iran. Ebu uwẹ ne ọ mwẹ three bedroom flat, eha vbe Belgium, mẹ ma bẹghe palọ wẹ a wẹ video dẹ. I ma bẹghe dẹ. Orhuọ, wa fian iran egbe, rhuọ obọ rhuọ wẹ, ofọn khin. Wa wa ladian vbe live video na paint aro wẹ na nẹ, uwa gbọn fo, a gha miẹn otọ kẹkan u ye sọnnọ sọnnọ, wa khian vbe train station, te u lẹ khian, u lẹ khian, u si ẹre uwu aro, ne a bẹghe uwẹ nọ. Because you are very wayward in the ground. U ye sọnnọ sọnnọ, a gbe iwẹn khin. A gbe iwẹn ọ khin, ẹgui ọ khin. Erha u si ẹre uwu aro, erha u si ẹre uwu aro, ne a gha rẹn uwẹ nọ, ne a gha rẹn uwẹ nọ, ẹre uwẹ. Vbene u do ẹsẹ Rufus, u mu obọ kẹ wẹ ra vbe ọdọ da. Ọpọ nọ vbene u sẹ. Rufus na ọghe mi ne sẹ. E Rufus ma mu 100 by 50 vbe Ẹdo ne ọ ba ye vbe ẹdẹ nẹ na. Ọnii ma rhie ma wẹ ne ẹ gha mwẹ vbe akhuẹ. Erha mwẹ ya ẹbun mwẹ odẹ, ọ wẹ fe wẹ, ẹfo wiẹ, ne I le erhunmwu ne ẹfo ta ne ọ yi mwẹ ro. De ọ ma sẹtin bọ vbe ẹghẹ owiẹ, ọnii ma wẹ ne ẹ bọ vbe ẹghẹ ota. A day can change a man. Egbẹn wẹ ghi rẹn wẹ ẹmwẹ wa vbe Ẹdo, ẹmwẹ 100 by 50. Vbọzẹ wẹ ma de ne u bọ nẹ under 3 years ne ọ miẹn eke na gu wẹ dia. Ẹ te sisi, wẹ ọ gha ro ne Osagie gu irẹn dia. Ọ na mu igho ne ọ tie 200 million, ọ na wẹ ne ọ suẹn business. Osagie ma sẹtin pay return of 100,000. Wẹ, my wife, you are too good, you are blessed. This 100,000 every month, I will be paying into your account to be flexing yourself. Ọ ma miẹn ẹbọ ya gbe ẹbọ. Na mu 200 million naira suẹn ki okpia. Ọ gha kẹkẹ na pay yẹn igho ni dẹlẹ vbe Eko. Kẹkẹ na pẹ ne ọ rre imoto, ne ọ rre igho ni 200 million, ọ gberra 50 pẹpẹ na kẹ. A wẹ 5,000 ya rhie nẹ vbe ẹdẹ, calculate 40 kẹkẹ na pẹ, ne uwa calculate 5,000, de Osagie ya ye, a wẹ T-shirt iran ya khian vbe ẹki. De T-shirt ọ wẹ iran ya khian vbe store. Ọ na du ẹghẹ ni. Uwẹ 3 years ni, Osagie ma sẹtin miẹn emwi na ke 50,000. Ne ọ rhie ne okhuo na na de corset vbe ẹki. Ọ na ya de pant. Ne iran gba rrie swimming pool ne ọ ya khuẹ, ne ọ ya enjoy igho. Go come and, mommy, follow me to go and enjoy your money. Ọ ma miẹn ẹbọ ẹbọ ya gbe ẹbọ. Wẹ ma gbinna ne okhuo ni. Wẹ gualọ ne emwa do gbinna ne uwẹ. Wẹ ma kha wẹ Osagie, u must rhie igho okhuo ni ladian. Wẹ a gbe wẹ mu ẹmwata rrie ẹguae, ọ sẹ ẹguae ọba ne iran do si osa ne uwẹ. Vbe iran ya si osa ne uwẹ, Suzuki, Suzuki. Ẹsẹte imẹ ghi rre agbọn na. I gha rre agbọn na, e video ne uwẹ ka de against okhuo ni wa ruẹ. Imẹ viọ lele egbe khian. I ma dobọ yo, I gha send ẹre gie iran ni vbe owiẹ, wa ke sẹ evba. Wa sẹ evba. Iran da nọ, video ọkpa rrọọ ne ọvbokhan okpia ọkpa send rre, ne a ka kpẹ ẹre nẹ, iran kpẹ ẹre yo ẹre. De iran nọ wẹ ọta, wẹ a do ru na. Iran vbe nọ wẹ ọta, ẹ wẹ ọ ka de against egbe emwi iran na. Igho ne igho ru wẹ khin na. Wẹ do ta ne igho ne ọ khin vbe yo, iran vbe giẹgiẹ yo. Ladian mwa rre, wa mu ẹzọ a rrie owa. Erha iran khian tama ruẹ sẹ. Do ma rẹn nuẹn. I khama wẹ na, de erha iran khian tama ruẹ sẹ. Wa wiẹ wẹ wa gbọn, ya kpẹ khian, ya kpẹ khian. Zẹkute. I was carried away, na wẹ wa later love woman, gẹgẹgẹ ne ọkpa ni a take him. E Rufus, e Rufus, ya ekpa khian gbe yua wẹ, a miẹn wẹ ma gbe khian gere. Ẹ tu gbe a khian, khian nọ khian gere gere na ne u rhie igho ba ẹvbo kpa. Rufus, ya tie ọvbokhan ẹban. Ya tie ọvbokhan ẹban ni wẹ ne ọ mu phone Rufus, ni gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ vbe owa ne ekhue mu na. Ẹ tu wẹ a gie khian gere gere na ne u miẹn ne ọ so, vbene ọ so na so, depressed life, ọ le mwẹmwẹ la mwẹmwẹ. Hẹ? Ẹ tu wẹ a gie khian nene gere gere. Hey, Rufus, uwẹ sẹntrol. Ẹna gele uwẹ sẹntrol te iran wa ba wẹ oghi. Ole sẹntrol wa khian gere gere mu, a khian gere gere mu igho ne sẹntrol, ole sẹntrol wẹ ne khian gere gere. Agbọn wa kue bẹghe emwi mẹ bẹghe, wa kue danmwẹ emwi mẹ ta, emwi mẹ dẹ, emwi mẹ bẹghe. Ole sẹntrol wa khian gere gere na mu igho nẹ. Ọ wẹ na khian gere gere. Ọmwa ni wa tie ole sẹntrol na. Wa rrie owa ne uwa ya vbiẹ, wa ma mwẹ ne ọ tie ole sẹntrol. Wa ma mwẹ ne ọ tie ole sẹntrol. Rufus, u ghẹ miẹn oya. Rufus, u ghẹ miẹn oya uwiẹ, u ghẹ miẹn oya vbe ota. Oghe iran gele ba wẹ re, iran vbe ikhuo na gele ka to oghe iran vbe egbe social media. Oghe iran vbe a suẹn egbe na. Ya danmwehọ, ya danmwehọ. I na vbe mu ẹmwẹ na wẹ, I ma gualọ stress. I ka mwẹ owa vbe mẹ ya khian. Ọ na vbe advice mẹ, ọ wẹ ne I ghẹ khian, ọ wẹ ne I wẹ khian, ọ mẹ na wẹ ne I ye sẹ kuzẹ kude. O get a point nẹ. U na wu gualọ stress, u na gbọn ma rẹn. Wẹ gha sẹ social media, u gha miẹn ikhuo wa lele, a lele okpia suffer. A lele okpia suffer. A de studio ne okpia, a de studio ne okpia ya le evbare, a de chicken ne okpia ya le evbare. Wẹ a te khian gere gere ne uwẹ mu igho ne Rufus, ne ọ ya suẹn ki, u gualọ stress. Agbọn do, erriọ agbọn ye a, erriọ agbọn ye a, erriọ agbọn ye, agbọn wegbe, agbọn ne ọ ye ne ọ fua khian ne khui, agbọn ne ọ ye ne ọ fua khian ne khui, erriọ agbọn ye a. Suki, Suzuki, Iyugọzi, Iyugọzi, wa pia like your thing. Wa pia shower shop vbe Tinto. I ghi guan, wa ma pia shower shop, I ghi guan. Wa ma pia like your thing, wa ma press it, like your thing, press your thing. Wa ma rrie owa, wa na wa gbalẹ. Wa ọnọ gba 2 hours, wa pia, wa pia shower shop, wa pia like your thing, press your thing. Do wa na rrie owa, ma rrie owa, wa khin wiẹ. Hey! Ọgbobọ gbunu na hin. Ọna wẹ egbe sẹ mwẹ gbe o. Iyo, iye, I ma miẹn egbe ọna dẹ vbe agbọn, I ma miẹn egbe ọna dẹ vbe agbọn o. Erriọ agbọn ye. Susu, Susi, Iyugozi. Igbiagia ne oghogho, wa te khian kpe o, Rufus. Ya kpe gogo yu ọhun. Ya kpe gogo yu ọhun o. Rufus ele Central o, ya ba ọghe khian vbe ẹvbo. Ọmwa ne uwa tie ọle Central na khin, ne ọ wẹ na khian egerege na. Ne ọ wẹ na khian egerege na, ẹ wa tie ọle Central. A na mu ima vbe iyo, esusu susu wẹ irẹn gualọ stress, irẹn na gbọn ma boyfriend irẹn, irẹn na zẹ kene kene erha uwa lala vbe zẹ owẹ, irẹn na ya zẹ owẹ evba ni. Esusu na gha khama uwa ni ikhuo ne ọ rre owa ẹguo okpia suffer. Esusu ke esusu ke na gha khama uwa ikhuo ne ọ rre owa ne ọ rre one room with ọdafẹn uwa, mẹ ya la ẹvbo ebo, one room of the one ke lie flat. One room ne ọ bu ke lie flat, iran na vbe dodo owa vbe ẹvbo ebo, ọ na wẹ irẹn gu okpia tota ye one room. Ọ na wẹ irẹn gu okpia tota ye one room. Irẹn le studio ne okpia. Esusu susu na plan vbene ọ ya rhie gerege khian ẹban vbe kia. Ne wa tie ọle Central na, Rufus wa tie ọle Central na wẹ na khian gerege. Emwi Osanobua gha ru emwi ya. Osanobua gha ru emwi ya. Ọ ya ẹka vberriọ. Rufus, Eruan force, Eruan force. U ma gbe ne ọ khian gerege. U ma gbe ne ọ khian gerege, rhunmwuda na, u ma gbe ne rhunmwuda na khian gerege. Ẹ i na tie uwẹ ọle Central. Wa bẹghe okhuo na ẹguae guan. E Suzuki Suzuki na, wa bẹghe wẹ ẹguae guan. Ekia ne ọ ma ghi zẹ obọ, ọ viẹ ba rua, ẹ viẹ do. Erha vbe dede, erha vbe gele khama ẹmwẹ iran gba 51 years nẹ. Ọ wẹ ẹghẹ ne iran ya like ekia. Ọ wẹ iran gha gba 50 years nẹ, ọ wẹ ẹghẹ ne iran ya like ekia. Ọ wẹ ẹghẹ ne iran ya so ye ekia. Ọ wẹ ẹghẹ ne iran wu ẹghẹ owiẹ, ọ ye ne iran ku. Ọ wẹ iran gha fian nẹ 50 years, ọ wẹ ẹghẹ ne iran ya so ye ekia, ọ wẹ dede ghi viẹ ye ekia. Erha mwẹ na ya bu mwẹ dẹ, ọ wẹ iran ne ọ gba 50 years nẹ na wa bu, igho a ya miẹn iran igho, ọ wa sẹ wa miẹn iran ẹre, ọ ke 5 euro wẹ pọsẹ ọ rhie. Erha mwẹ ya bu mwẹ dẹ. Ọ sẹ na miẹn iran ne ọ bu iran ke gba 50 years iran rhulẹ a gualọ ọdọ. Ghe ọ khian ye 50 years iran rẹn wẹ, uwẹ spinaka, ọ bu iran gha zẹ tọn vbe erhẹn ne iran lu uwẹ spinaka. Ọ lẹ almost lẹ ẹmwẹ choice. Almost lẹ uwẹ spinaka ni ẹmwẹ choice, vbọzẹ ne na lẹ. Suzuki, Suzuki. U te rhie gerege khian. Ọ wẹ wẹ tie ọle Central na khama wẹ khian gerege. Ọ na wẹ emwi ya gha ma, ẹ wẹ na tie ọle Central, agbọn wa dee. Vbene uwa vbe fian osẹ vbe ẹvbo ebo na, ikhuo ne ọ bun. A khama ọle Central, wẹ khama ọle Central wa khian gerege, ọ wẹ ne uwa khian ra. Agbọn wa dee, wa do bu yẹn na sẹ, wẹ mwẹ, wa do bu yẹn na mẹ sẹ. Wẹ khama Charlie Brown wẹ a khian gerege, ọ wẹ ne uwa khian. Ọgbẹraki, ọ wẹ ne uwa khian ra. One plus one is two. A completed building. Irẹn tobọ irẹn, irẹn vbe yi irẹn dẹ vbe obọ uwẹ. Ọ vbe yi ghẹ dẹ vbe obọ uwẹ. Do ma rẹn ọle Central nuẹn. Do wẹ ma ye ọle Central o. Ọ gu wẹ dọ. Emwa ẹre ni ka clarify ma vbe ikhuo ne wa make noise vbe ore ni gba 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 gba, because they don't have sense. Iwe ni fẹko da clarify point. E video ne gia ni, a na viọ point ladian, point, point, point. Ọ bun gbe.